No tšau, sellised mõtted. See on pigem mõeldud meestele see jutt. Vaata, kui sa mõtled näiteks, ütleme, et sul on vend. Jah. Sa arvad, millist venda su vend endale sooviks? Nagu milline on hea vend? Oled sa kunagi mõelnud? Nagu milliste omadustega on hea vend? Või milliste omadustega on hea sõber? Sa arvad, millist sõpra sinu sõbrad endale soovivad? Millist sõpra sina endale sooviks? Milline on hea sõber? Kuidas olla hea sõber? Kuidas olla hea isa? Kui sul on laps, nagu sa mõtled, millist isa ta endale soovida võiks? Või millist isa sina endale ideaalis sooviks? Ja nii edasi. Vaata, me võime mõned omadused välja mõelda, millist nad võiks soovida. Ja, tugevad, kindlasti tugevad. Ja, tugevad. Arutlemisvõimelist. Kedagi, kes on joondus. Kedagi, keda saab usaldada. Ja. Kedagi, kes on intelligentne. Kedagi, kes oleks võib-olla väärikas näiteks. Kedagi, kes on kaastundlik. Oskab ennast sinu olukorda panna, oskab sind mõista nagu. Ühesõnaga, kellel on süda olemas, nagu süda avatud. Kedagi, kes peab oma sõna. Kedagi, kes austab ennast. Ja. Sa võid omalt poolt lisada mingisuguseid omadusi siia juurde. Milline see inimene võiks olla. See on selline... Ma näen, et praegu maailmale tulevad kasuks nagu sellised, rohkem võib-olla selliseid juhte, nagu südamega juhte, südamega nii-öelda. Vaata, meil ei ole olnud enamus meestel, oleneb, mis vanuses sa oled. Ei tea, nagu need inimesed ei tea. Kunagi olid mingisugused rituaalid, tehti, see oli protseduurid, mida sa läbi tegid, nagu kuidas, enne kui sa nii-öelda siis täisväärtuslikuks meheks, kui sind nähti täisväärtusliku mehena nagu, ja kuidas, et sa üldse said endal naist lubada. Ja, et see üldse nagu oli võimalik naist saada, pidi need etapid, igasugused etapid nagu läbi tegema, kus rituaalid ja asjad. Ja siis said sa selle staatuse. Aga tänapäeval ei ole enam nagu, tänapäeval tähendab, ei ole selliseid asju. Ja vaata selline, see juhi teema, kui see südamega juhi teema on, see tähendab seda, et ei saa enam süüdistada, nagu ei saa süüdistada midagi endast väljaspool nagu. Ühesõnaga seda ohvri rolli kaart kaob ära.
ja ega keegi ei tea, nagu sellest enamus mehed ei tea, nagu naised kasvatavad poegi, kus nad selles suhtes, et ja no, tähendab tublid naised, et nad teevad seda, aga sealt ei saa nagu, vaata igal pool on nagu naised põhimõtteliselt juht nagu koolides, lasteaedades. Ma ei tea, nüüd on juba kontorites, seal naised juhivad, et poliitikas, naised nagu, kus need mehed naistelt õpivad, kuidas me nagu, mis nagu mehe roll on või kuidas ta ennast ülemal peaks pidama või kuidas käituma või no ma näen, et naised ei ole kõige paremad õpetajad selleks, nagu sa võid solvuda selle peale, aga ma näen, et ei ole. Kui mehes on, nagu ma näen, et kui meest kelleski vähekenegi on, ma ütlen, ega mina ei ole selles suhtes vaata, mis siin toimub nagu selles suhtes, mis situatsioon siin hiljuti oli. Et mina ei ole see, kes on mingisugune eeskuju. Jah. Aga kui on olemas nagu meestes selline soov nagu õppida seda, nagu õppida, ega no ei tea ju, nagu et kui on olemas selline soov, siis ma näen, et see tuleks nagu kasuks, see tuleks kasuks. Ma arvan, et nii sina kui ka kõik teised su ümber võidavad sellest. Mis tähendab olla hea inimene? Nagu mis tähendab olla hea inimene üldse? Kuidas ta käitub või mis omadustega tema on? Kas need samad omadused, mis ma enne üles lugesin, saab panna näiteks siia ka? Mis tähendab olla hea inimene? Nagu mingisugused vormitud spirituaalsed olendid, aga me oleme siin inimrollis sees nagu. Jah, et meil tundub, et üks võimalus, mida siin teha, on õppida, kuidas olla hea inimene. Ja, see on üks võimalus, keegi kedagi ei sunni selleks. See on igaühe enda asi. See on üks võimalus. Vaata, eriti nagu praegusel ajal ma näen, et tuleks nagu neid südamega kindraleid või südamega juhte oleks nagu hädasti vaja, kui nagu seda teadmatust on nii palju ümber ja tundub, et ühisväljas olukord pingestub, nagu pingelisemaks läheb nagu. Et tütred ja naised tõenäoliselt oleks tänulikud. Seda oleks meestel võib-olla lihtsam grupiga teha, nagu seda oleks meestel, keda huvitaks nagu selline asi, seda oleks lihtsam grupiga teha, üksteist ausana hoida. Ja kui et üksteist ausana hoida,
jah, sellised mõtted. Tähendab, kui on, vaata, paljud ei pruugigi leida piisavalt endast seda põhjust nagu sellist asja üldse tahta õppida, nagu väga paljudel ei ole nagu milleks, nagu mida. Enamustele ma kujutan ette, sellise asja õppimine ei paku huvi. Aga kui midagi targemat teha ei ole, siis ma näen, et on mõistlik seda õppida. Meestel just nagu. Seda hea inimese asja, seda võivad naisedki õppida. Vot nii, kuule, aga selge, ole mõnus.